أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1433 sinan kastu mullen ke a 22. Miladiya 2012 sinan kasu karaga lenki a mani me. 13. Suratul A'raf, aya 10ndi. Tunkanti, ولقد مكناكم. Haqiqa, o da xa kunŋa, o da xa maxa fagundi. Yere mufassiruna nun pankandaga i ti التمكين بمعنى التمليك, o da xa marandi. I ti maxa faga ke manandi kannan xa xa marande. Mana na honkina xa marandendi. ولقد مكناكم, haqiqa o da xa kun maxa faguna xa marandi, في الأرض, ŋuɲandi. وجعلنا, o ɲaŋondindi, لكم, axa kundaŋani, فيها, ŋuɲe ke di, معايش. معايش جمع معيشة. معيشة ndi kannan xa xa yi bire, bire nga ɲaana ti ho kebe, mana سبب المعيشة, biren sababu. Yirani kannan xa xa yi أسباب المعايش, birawun sababunun ŋa, o da ken ɲa xa daŋani ŋuɲen di. Sahih. An da to da birawun ɲa xa daŋani, mana birawun sababunun ŋa, o da ken ɲa xa daŋani ŋuɲen di. قليلا ما تشكرون. Honna loxa ken ga kufandini axa kun noxon di, walla ken ga honna loxa hube axa kun ga ken kufana gelli Alla neman ŋa. Ho hanan ni kebe tunkanti, ولقد مكناكم في الأرض. Haqiqa, o da xa maxa fagu na xa marandi ŋuɲen di. Ikhwani, ŋuɲe kebe hakene key, Allah subhanahu wa ta'ala a do maxa faga noxon di. O wa soxe ɲaana kamma, o wa tagande ɲaana kamma, o wa tere ɲaana kamma, o wa illanku pencu suka humante ɲaana kamma. O ga na fati xa xa, o wa suturni minna ŋuɲe ke noxon di. Sahih. Tunkanti, ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. Idan ŋuɲen pay kene, o biranto no hajuru ɲa kamma, o nda fati, o axinun no sutura noxon di. Tunkan maxa fakkan palla ga liŋa daŋana, na ŋuɲe ke ɲa gidi, a su ɲa gidi duro ŋa, o ra nta soxona noxon di. An da liŋa da na su ɲa mexe ŋa gede ra nta jabena noxon di. An da liŋa da na toxi ŋuɲa moxo ke medin xalla nta subude jabana di. Amma tunkan do maxa faga noxon di, o wa terna kamma, o wa jabana, o wa hi gabe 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 ɲaana kamma, ken giri Alla yi, ken ga he, sento daŋani, o ra ga ŋuɲen xayano du daŋani. Sahih. A se banen do ku daŋani. O na ta kamma moxo su ga liŋo daŋani, o na dabari. Idan, yala duran panka no kuri dinan ta ŋuɲen ŋa. O ku tabe ho, ŋuɲe tabe ho. Konna ŋuɲe ke ɲo daŋani ke ɲa moxo di, ken Allah subhanahu wa ta'ala. Tunkan da maxa fa ke ɲo daŋani ŋuɲen di. Hillande a ti, وجعلنا لكم فيها معايش. O da biren sababunun xa ɲa xa kundaŋani ŋuɲe ke noxon di. Ikhwani, biren sababunu, masalan, hinu sikkita, kun ŋa gelli hon polo xenŋa, ho hana, الماء, ji. Hillande, الريح, hanke. Sikkandi, النار, inbe. Ku sikki be hakene key, bire lanta ɲaana, ku sikki gantano. Warni an ga ɲa kame saran paso suyi, an ga hata jina an nan mini. An ga ɲa kame saran paso suyi, an ga hata jini hanken xaxa, an da kuta ŋa ŋa kalla. An ga ɲa kame saran paso soxa, an ga a tajini yiganden xa xa yi. Sere surante ti ni ke ma yigandi soronte ga abada. Yigandi ko a sorone maniya imbe. Ko hay kene hompo nene nene i ga na i no ŋa darajantiya, qimantiya, amma i ga na konta ŋa ho jon konta ko tiya. Allahu Akbar. Jimbay kene a hompun, an da ɲoro binu ŋa na yerni lemunu ŋa jinju ko ho a ɲaana o nta hayini ho bure. Amma i ga na ti jinta na ŋa na bidonu ŋutan kitten da ɲimme a tu nanti jinni ho xore ay. Naam. Idan a jonkon liŋe a ga na i no xa nda konto jonko xote. Ke hanke bo ga hutunu, o maxa ke har bane, amma arno laxa hiyande, arna yonki sahaɲoda. Himpay ŋa na kutaŋa, oxygène ke ga na kutaŋa, an ga na daga lopitarin kaŋa. Inde oxygène ke raŋa, lernu sikki noxondi, nda jonkon ko nan daŋa, nan ŋa tunu haqqe be ga. Sahih? Idan, imben xa ke ɲa moxo di. Ken ga na kuto ya ɲame, su ɲame renŋa. Man tana nano, yiganden taxa sorno. Ji tawndi a ɲa kundu, a ɲa kundu, ke su ni imben ga no. Idan, haranda te ku sikki bane ay. Ku hay biren caba buri gona, i jonkon ne ni ga na maxan kinda kontaŋa, i jonkon xoto xote ɲen. Awa gelli biren caba bu ɲugoya, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ra ke soxo be ɲaŋo daŋani. Wallahi, Allah ga n paxa da soxen no ndo daŋani, soxe ke be o ga biradi honun bakka noxondi, duna su ga na ka hinantina, hunci bane bugandi o ra nta senundini. Diga yamar o na to wa lemme bugandine walla o hunce bugandine. Ikhwani, dabanu ku benu hakkene ke ya. Allah subhanahu wa ta'ala di ɲo daŋani biren cababun ŋa. Daban pay kene o na xati, o wa xatin kittay. O wa ten kittay, o wa bandon kittay, sage ken palle, ay gonu ŋa di i tanji ŋa jarandi noxo ɲogome. Konna ku yugonu i tanji ŋa jarandini. Ikhwani, sage ken palle i tiyen pay kene. Tummundi o yiramun xa ga kittiya. Warni ay gonu ŋa di xo jaxu de ga warni yiramun da warni ni ɲa dorokunŋa. Mullira ge dorokunŋa xoni. Ay gonu ŋa di xa ga o kompo ɲimme kittiya. Jaxante ke wa dabarindi, na ɲa basi manga na tilli sen dabartay. Idan ke kene dabanu ŋa na hanna gaban ke na tummu a jate, walla ɲero anda gabon xa na hanga gabe ɲani, o hake baka dabanu bane. Gaga ndenga no ŋa na, gaga serenga na hanga no ŋa do na baraje mundu ta a ga tin cawabunŋa, walla setten cawabunŋa, walla ken xawara kunŋa no a na hanna gaba. Walakin o kuda ke bana jate na lakke muɲankane ta. Idan, biren cababunu, Allah subhanahu wa ta'ala ga n paxa di ɲaŋo daŋani, maxa ɲimme tampindi, o tuwaxuranta biren cababunu ɲano da, o hankaranta ɲano daŋani, nanto yaxo ŋuɲinten ni xaranta biren cababunu ɲano da. Allah subhanahu wa ta'ala bana na biren cababunu ɲano daŋani. A ga na xotondi dingiranu benu, an na ŋari a na xoto. A ga na newundi dingiranu benu, an na ŋara a na newo. Haxatuni a na newundi an daŋani, haxatuni a nta newundi an daŋani. Kotanu wa dangina ŋa biren xote ŋa na an ga maxa, an kalla an ta munguniya. Kun kotanu ŋa hadamarenmen kitta. Xerexere ku benu ga da xarle maxu ɲa. An ga kotanu go ɲana dulle go de, an kalla an ta mungune. Badam an cimmena ke kota ŋa ra ke dulle be ŋari. Amma newen kota ken dina nan danga an ta fi himmeya. Amma koten kotanu serenta kulla ga minan dangana, an ɲimme a xerenga da su bani, bani, bani. Idan tunkan pay ga ra kebe ko i da biren cababunun ŋa, i da kuɲo dangani. Ken palle a ti jalla wa ala, قليلا ما تشكرون. Ma kebe hakene ke, تأكيد للقلة. Ken xotonden ɲa loxonden dangani. Mana honna loxa ho kebe a ga kunga ken kufana na barka saxundi gelli Alla nemanundi. Mufassiruna ɲugonu ti, i ta ga kun barka saxunden ŋa ken na loxa Alla dangani. Ikhwani, hadamarenme an ken nan payindi. Allah subhanahu wa ta'ala a ga ra ken neema be ɲa an danŋa ni. Manni an ga nta neema barka saxundini, neema nta gandana an danŋa ni. Neema ŋa a wa barka saxundini noxunu sikki ya. An condomen ŋa. Alla be ga ra neema ɲa an danŋa ni, an ga barka saxundi ta an condomen ŋa. Aqida sahiha, aqida sahante na ken ta an condomen ŋa. Hilla kappen maxa ŋare, bida ga maxa re. Hillandi, an ga Alla, an ga neeman kufana ti Alla ken xaxaya. Mana an nene. Alla be ga da an tagana ken neema xoore ɲa an danŋa ni, manda hadi so an ga nta kuhana. An nan xawa na Alla neeman kuha tan nenen ŋa, haqati ncun su ko manten ŋa. Sikkandi an cuhunu. Wajibi ɲa na an kamma, an na Alla barka saxundi ti xay. A ga da yaaxe be kini an ŋa, yaaxu ku an taxawa na harame haytiya, an nan xawa na mani hayti yaaxu ku ya, ku be an ga Alla neeman kufana na barka saxundi tay. An taxawa na harame hayta an yaaxu ku ya. Gella ga na ɲa maxa sabata kamma tuubi an nan caage do halle. Warni tagandanan ti ya Alla ga he, neema xoore ni yaaxu ŋa ga ni kini an ŋa. Nuxunne ke be hakkene ke ya ga da kini an ŋa, an taxawa an na harame sumbute. Gella ŋa na ɲa tuubi an nan caage do halle. Laxe ŋa ke ɲa moxo di. Ke kitte be a ga da kini an ŋa, an taxawa an na harame raga ti ke kitte ya. Ke kitten xawa na Alla neema ɲa kufa, na neeman barka saxundi ti batiyen ŋa, a ŋurgi katta Allah subhanahu wa ta'ala do an ŋa ndo xirnden di. Amma ke kitte be Alla ga da kini an ŋa, ken taxawa na ɲa harami lagandanay. Ta ke be ga kini an ŋa, an nan xawa nan tere katta misidun ŋa, xarlanun ŋa, xeerin dingiranun ŋa, xa ke ta an taxawa na ligi katta junubun dingiray, ken ta gella neeman barka saxunden ŋa. Ken noxo be a ga da kini an ŋa neema xoore ya ni. An ŋa yigene nan pagu moxo be ga liŋa an da. An ka palle mangano, an da har ji ɲa mini, an ta jamu kitta. Kun coro ŋa no watte ŋa ya. Har ji nda mini, nta ti ga moxo me, an ti ni noxo le mun kutina. A da yonkin caha ɲa an ken danŋa ni, ken noxo be ga kini an xa, an xa xawa na neeman kufa na barka saxundi harame maxa ro ke noxo di. Maxa harame ga na ro ke noxo di. Har hube me watun ke ŋa na an xa ga na Alla neeman kufa na barka saxundi. An xa moxon nan pasu hoy gella ko mon noxondi. An ga ɲo ɲa an ga na gane ɲa. Idan, bi ikhtisar, ikhwani, taru be ga kini an ŋa, an nan xawa na Alla neeman barka saxundi, an taxawa na ndaxallen maxo ti harame terinkannen ŋa ti ku taru ya. An taxawa an na dulungundi ti haramen terinkannen ŋa ti ku taru ya. Gabe wano lenki ya, Allah subhanahu wa ta'ala da terinkandi honun kinoyi. Na wutu gelli téléphone benu go maxa, a do a tana, tana, tana daga na usu ko manten ŋitu. Ho gabe a da ŋa ŋa la sotinten ŋa taronda ŋa simana Qur'ana ɲana walla wajunde. Wala ki nay gonu ŋa di kenta nani. Idan nan xaso an ga na terinkandini be so a tanga kebe terinkana. Amma lenki yo kunŋo maxa, na ɲimme bana nan terinkandi hontu. Amma nto a xonna Allah da, Allah xoni wato an ga ina kebe terinka, wantu gana tayra. Ya gara gani, an kinande saxa nan na kira haramen payini kandi. An na kira haramen terinkana kandi. Nelle ŋa na kiɲa ra ya ti ŋa na ke an na rage saw. An kinanta tun, xa an kinanta an tugana laxara de, Allah nan tugana watu. An kina xoni nta tu. An filmunu ŋa noxu be an ta tu. An kasetunu ŋa noxu be an ta tu. An bube tana ŋa noxu be an ta tu. Amma tugandana ken ŋa tu i ga noxu be. Ken ŋa tu an gi terinkana haxatin be. Do ken cabu dangani, ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala neeman ŋa, on xawana kufa to hatan ken cu suka humantenu. Ku dingiro sikki sondome, a do nene, a do hatance. Sahih? Arno al halay curon. Onda. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala ke sora da jonge na Qur'ana fasoŋontaxun kono dangani. No ɲamari o na ke Qur'ana batu. Ken palle tunka ŋa jalla wa ala. Hinu benu ga ra ɲa qiyaman kota gelli tirindindan do hube tana a da kun xa ga kono dangani. Ken palle nalli maniɲa nalli mijun xibaren kono dangani. Ken palle a ga da nema kebe ɲaŋo dangani, no o maxa fagu ŋuɲendi, na biren cababunu ɲo dangani ŋuɲendi, a ga ra ken konan duguta, a ho simmandini, o le silingani kebeya. Sage ken palle xonne woya, ho gabe munga xonnaxun ŋa. Xonnen toya nan dangi kendi. O xonnen paxi xanni kenye. Ho gani xonne tana ya xonnaxun ŋa, ke xonnaxun ŋureran ŋa. Xonnun xonnen ni ke ay. Amma lenki ho gabe mungunten ŋa. Tunkanti, ولقد خلقناكم. Wallahi, o ku o da xa taga, ay gonun da kono kunna, ay gonun xa ga ti kunande he, haqiqa o da a xa taga. ثم صورناكم, sage ken palle o da xa sewra gankaxu. ثم قلنا, sage ken palle o ti, للملائكة, malikanun dangani, اسجدوا, xa sujudi, لآدم, Adam dangani, عليه الصلاة والسلام. فسجدوا, malikanun cu su ka humanten sujudi, إلا إبليس, ma ganta Iblis. لم يكن, Iblis ma ɲa, من الساجدين, gelli sujudano. Ikhwani, ke aya be hakene ke ya, mufassiruna nun ti iskal ŋa di, mana ɲaxambi ŋa di, ɲaxambi ke be xoore ŋa di. Na sabu ɲa, thumma ke be hakene ke. Sahih. Ite thumma li tartib wal tarahi. Thumma na kan nan xa ko hinu mera batunte ŋa me moxo be. A do na koy ke ɲa ke halle, ke ɲa ke halle, ke ɲa ke halle. Ke ga ɲa sage ken palle ke ɲa, ke ga ɲa sage ken palle ke ɲa. Yere thumma, thumma hay, amma ikhwani, yala Alla do taga hanawa. Ken palla do sewra gan kaxu. Ken palla ti malikanu nan sujida Alla da, yala hinna ke ɲa moxo a di wa. Sahih. Idan mufassiruna nun ŋa i taxandi, walakin i tafsir nu ko banganto ŋa katta sikkoya. Hanangumun ti, i ti thumma ke be hakene ke, a ni kan nan xa ga yi, li tartib al ikhbari, mana xibari nden ɲa mera batunden ke ya. Amanan pati nanti game kane moxo be. الترتيب في الأحداث ولا الترتيب الزماني, i ti manan pati ken ŋa. Na sabu ɲa sikko a ho maxa aya ke di. Alla ti do taga. Ken palle do sewra gan kawo, ken palle ti malikanu nan sujudi Adamu dangani. Ikhwani, i ti malikanu nan sujudi, Alla na malikanu ɲamar nan tan sujudi Adamu da, ke a ni ho hanan ŋa. Ken palla da mani ɲa a do o sewra gan kawo. Ken palla da mani ɲa sewra gan kawo ke halla do taga no taga en timman. Ho horanto da nga tini Alla ga tini malikanu nan sujudi Adamu dangani, a ga tini banke ŋa no ŋa. An ta no ŋa few. Bake aye. Adamu bana ɲi no ken paxatin ŋa. Idan i ti thumma, thumma ke be hakere ke, a ni kan nan xa ga yi at-tartibul ikhbari, ke ni xibarinde ɲa mera batunde, a me a nan peti nanti hinu ŋa me kane moxon. Sahih. Idan a ga lagari ke be ke ɲa ni ho hana, hillandi ŋa do ken batte, sikkandi ŋa do ken batte, at-tartibu fil ahdath. A ga na i ɲaŋen hube ga hube kane, sujude ke a na ken kane, ken palla do sewra gan kawo, ken palla do taga. Allahu akbar. Sahih. Naam, naam. Ŋa jikki hame kite ke di. Hillandi gumunti. I ti yere manan ni kan nan xa ga ya. Manan ni Adam alayhi salatu wassalam. To ana xore wano ŋa ti da sino sikki a ɲa ke aya, i ga aya ga mundunu. Allah, Allahu akbar. Ma halla na Alla ga di kanda katta sawaba. Allah. I ra ga dugu gandini aya ke di, na dalili banganten kita di, i ra ga tafsir ni, an keni ke me yonkin, an kanu sere tana yonkin di. Sino sikki da ke ɲa ɲa aya ga mundunu, ke aya bani kot. Allahu akbar. Sahih. Amma o kutiya, xasu baane nduguta Qur'ane. Nda ŋa ro ko hame loxono haxate su. Idan, hillandi gumun ti, i ti Adama alayhi salatu wassalam, digamen manan na ken ɲa yere. Nxa o ku lesilingana ken ŋa, lesilingana kebe ɲa, a do kebe nda koni lesilindangani, a wa konne hallankon xa danŋa nanti ke kona xa da ke ɲa xa yi, ke kona xa yi, ke ɲa xa yi. Nxa manan peta xa ku ɲime de mana a xa lesili. Tunkanti Bani Israila dangani, وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ikhwani, faren no ku benu ga da me ɲi. Yala tabulle ke wo, tunkanda sirahundi ku ɲa yi mendi. Mannan do salwa ɲanka katta ku ɲa yi. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Faren do ku benu ga da me ɲi, yala ku ɲa nti Musa dangani, o anta sabar ni gandi bane kamma. Konu nda konni, آباؤهم وأجدادهم, i habanu kisman dagana ku ɲa nda konni. Idan, i lesilinu ga da konni, ken bire ŋa dambin coy katta bonconŋun xaxaya. Sahih. Ken bire ŋa i ti yere be hakene ke ya. Mana ni kannan xaxay Adam. Amma holle silingana dabari, o gana konni o tini ke a jonŋe ke kota fulana. Warna alle silin jonŋe ke ɲa. Misali ro gana misiden cigindini, tuwa hana ncaxundi, ncaxu lenkiya. Miside ke taga njonŋe, wona konni lenkiya wa ma aha. O ga da portu lagare londi kota mbe, o tini misiden tege ken kota ɲa. A jonŋa de ɲa konni. Idan hon jonŋa de a warno kannan xaxa kamma, a warno lagarun xaxa kamma. Yere manan ni kannan xaxa yi, ولقد خلقناكم, haqiqa o da xa taga mana, Adam o dan taga. ثم صورناكم, saga ken palle o dan sewra gan kaxu. Yani Adam. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم, ken palle o ti malikanun da xa sujudi Adam danŋa. Sahih? Idan yere nuqu baananu ŋa ke tafsiri hillandi di. Sewra gan kaxu a do tagande kannan na kannan kane. Sewra gan kaxu ɲaana taganden kane. An na hon sewra gan kaxu na palanda bara na ken palanda maniya. An na taga. Idan o na tere be hakken ke, ثم صورناكم, yeren bane الترتيب في الإخبار. Ho hana ni kannan kaxa Adam o dan sewra gan kaxu. Hillandi o dan taga. Sikkandi o ti malikanu nan cujiran dangani. Sahih? Idan tafsiri hillandin ni ke. Tafsiri sikkandi. I kunti, ولقد خلقناكم, haqiqa o da xa taga, في أصلاب آبائكم, axa habanu hallan qottundi. Sahih? Axa habanu qodun qottundi o da xa taga. ثم صورناكم, saga ken palle o da xa sewra gan kaxu, في الأرحام, axa manu lenkanun noxondi. Sahih? Idan tunkanti, ثم قلنا للملائكة, yere be hakken ke, ثم kana ɲa kannan xa الترتيب الإخباري. Yani tunkan pay ga da hinu illa kono da, ken pallaro xibari nanti i ti malikanu nan sujida Adamu dangani. Na sabu ɲamani a do taga habon pallan kottendi. Ken palla do sewra gan kaxu minna sahun lenkandi. Ixbari an ɲimme gana jate laga. To ano ngara hube ko hadamaren mangane rono. Hadamaren mangane rono i ma lenkan noxondi. A do inkollan tarno, a do gumburen tarno, a do noxunnen tarno, a do noxon tarno, a do tan tarno, kitten tarno. Hadamano men lono lenkan noxondi kam moxo a mani ma. A rono mani ay. Baka he. Hadamaren men mani ma ɲa lono i ma lenkan. Kan naxate bito tun kan na bugu mani ke na ɲa mani na ɲa horo baraxaten. Tan naxate bito a na bugu horo baraxate ke na ɲa mani ya na ɲa cinkunturnen. Ken palle a na ri mani ɲa a na sewra gan kaxu na taga ma yonki ngalli hutani. Amma garno kotan be a mani ma ɲa lono. Ikhwani, hayndi, to anon ti mani ke ga dingira be. A ha bitu sikki a noxondi nonŋa. Sahih? Saxe lenka, a do suka sare kake, a do noxo ke yimme. Idan, kumbitu sikki noxondi no ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala da hadamarenmen dabari no ŋa. Dabarinde be kayfinten ga ni. Ken ɲa na ga ti, هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. A ti, في أي صورة ما شاء ركبك. Ikhwani, no ŋa, Jalla fi ula, a nta hatajini katta torsiya. A ma hatajini a mallen kamboxo. Docteur nu ŋa na le ho ɲaana aljani noxontallenmen ŋa. Mina man noxo ɲa boxo na opéré na kati kiɲe ga kebe ɲaana i na ɲa. Amma tunka ŋa Jalla fi ula, a ma hatajini a mallen ka ŋa na boxo. Ku bitu sikki noxondi no ŋa. Ikhwani, a le na ɲa cunkuntoro ŋa. Adamani ɲa, a da xo tulladi. صحيح. فخلقنا المضغة عظاما. Tunka an ŋa da ɲa cinkunturne ŋa, ken palla da mani ɲa, a da xo tulladi. Xote be ga n xawa dingira be, ke be ga n xawa baragatono, ke be ga n xawa ɲaana moxon be. Anta futu, anta samma Jalla fi ula, na xodon xoten denge kittum banŋe ŋa. Subhanahu wa ta'ala. Xote be su ga n xawa nuxu be a wa walla no ŋa. Ken palle a na mani ɲa, فكسونا العظام لحما. Ken palle tunkan na mani ɲa, a na xote ke, a na a mani, a na hetu a ta ti ciyen ŋa. Walakin a gelli kayfin po gore ŋa yere. Xote ke do ciye ke be hakene kay. Tunkan da mani ɲa, a da ɲimun xaro hadamarenmen paten noxondi. Wallahi, ɲimen nema anta tunu, ɲimen ɲaga ma sigandi janka. Ɲimen ga na sigantandi, an ga tunu nanti ɲimen di nema xore janka. Arno laxa hiyandi. Ikhwani, tunkan da ɲimun xaxara hadamarenmen di. Ɲimu ku golle ɲugoni kannan xaxaya. Na suhunu kuraga ni tigiti, i ga xotono moxon be. Tunkante, نحن خلقناهم وشددنا أسرهم. Jalalenti, خلقناهم أي قويناهم. وشددنا أسرهم. مفاصلهم وأعضاءهم. I suhunun di xoti ɲaxun xa xoda kun xa xotondi. Ikhwani, tunka ŋa ri dabar no moxon be. Wallahi, anta ŋalla nanti sere ŋa ɲi wurno a kittu ɲerda ba, tanta ken mukantarondi. Walla lenkinje ɲin taro ɲerdi mbate a ga ma ŋari wa. Amma mobil ma ga wurunte, taya ke, pine ke. A na ko soli nan daga doru ŋa, ga suna me ɲi ŋuɲendi no ŋa. Moto a ga ni ke ɲa moxo di. Maxa ke a he. Diraxanne ga nta ke be mexen jike. A su ni ke moxo ay. Warna hadamaren dabaru ɲani. Haxa tuna a wurunte ke a ni ta pine ŋa daga na duɲi doru ŋa. A ga muskila noxoni. Haxa tuna na ŋari bindini ɲime mu mana ware me di a na gano. Walla bire mu mana gano. Amma nta muka abada kata di tampita, a ta ɲeray, anta ken muku. A ta mbugi gollende walla ko salla ken muku, nka yeray. Lawar na sabun tunkanti وشددنا أسرهم. I xotti ɲaxun ŋa a do mani, a di sunu ŋa o da kun xotondi, ti maniya, ti ɲimen do hatanciyen ŋa. Sahih? Idan, Allah subhanahu wa ta'ala no ŋa, nuqu banen ta no ŋa, tawa samma ma yere xallen xotondi. Idan, ɲimu ko hakena lagana, an nan kitten ceda, an nan tan ceda, an ɲimmena duwa ga moxo nda me jusudi, ɲimu ku i ragana, hatance ke ga i ragana, inta bakka me, ken ga nde xottu ku bane, a ga mi, i wa me walla gelli ku. Saga ken palle ku ɲimu be hakene kay, tunkan caga ga da bote ɲaro ɲimu ku noxondi. Bote ɲana ɲimu ku noxondi. Ɲime go a di, jinŋa wurnu kendi. Ho a di, horenŋa wurnu kendi. Ikhwani, o kusu ka humante ŋa na kahinanto na ɲime dabaro na bote a noxondi o ra way ba. Amma ŋa ri problème ŋa na sere be ke dogo benu ga sene moxo siri. Docteur ŋa na hari itiyo ma ke dabar na ranga. A ranga de nxa hote ando ken Qur'an ta ken ɲiga. Hote en xibare ɲamade. Sare ken palla ɲigandun xara i sugandina kita ŋa xa o hubenu yigana. A ɲigen xa limite ɲane. Haga du suga manna daga ina canciya. Dati ɲanay de. An ga ma daga so a bote nan korendi. Wa na hadamaren dabare ɲani. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, a daba, a ga ɲimen dabar moxon be. Amma ŋari hari gana le hore ŋutanga, i ga ntar gana nan paten ju boxo, i na ɲime ke a botono, na hore ŋutu baka noxon be. Inde tahlili ndabarni. Maka he, i na ɲime ɲa botono na hore ŋutu. Inda le ga gadi na jinjo nan paten di, i na mani ɲana. I na ɲime ɲa botono na jinjo nan paten di. Allah. Idan, an ci mayndi tunka be ga da ken dabari. Hi xore ɲa he. Ikhwani, nuxullen mun xaxa, a ra kun dabari, dabari kayfinteya. Ni dabari i hay xalanga sini me da, amma i gande ŋana ra anti killen coxini, jin ŋana ra anti killen coxini. Wallahi, docteur ŋa i filmunu kangane hayna haxatinu, ma ɲimme ga kananduya. A ɲimme kanna. Nuxullen muku ga hala be di ga wurlene moxon be. I gande ke garna di moxon be. Sage ken palla da ɲa sutura xore. Kebe gani sella terranga da ken xa denge wureranga. Ken ɲa sutura xore. A do laga xore o dangani. Ikhwani, on bugu noxon do li kittu ɲimme. Hadamarenme ŋa na miri kitte ke bane ya, an ga tunu nanti Alla bane an xawa batini. Ikhwani, kitte su ga di doromu karagani, amma jida do lawa ɲana i gonu xallen. Amma lesli ni kan nan xaxa doromu karagi. Doromu ku karagi na to ke su me rabat, i su to kinte ɲa hame. Amma bane doro ɲugo ke, a da ke latondi baka doromu ku kuttunŋa. Sahih, nema xore dangani. Ikhwani, doro ɲugo ke ga ɲi karni sababa ke ya, jagasedi ke ya. Alla nta ga lindini xadi. A lindini kammo. Ke ga nta ŋa Alla lindini tukuna xati wa. Matampe. Alla nta lindi. Doro ɲugo ke ga ɲi karni doro mukuna xati ya, ikhwani. Alla nta ga sitindini, Alla nta ga ho sitini. Ayisa e tan ho sitini, doro ɲugo na magarati. Ha? Anna wahali wahali en kempanga nta xotono xa. Ikhwani, i ga na hon citi doro ɲugo ke ga nta no ŋa Alla nta wasana. Malla wasandini. Ha? A ra nta ɲana, doro ɲugo ke ga nta no a ra nta wasani. Sahanden xa ga doro ɲugo ke hakene ken xayi. Lagande doro ɲugo n pay kene nonga. Idan doro ɲugo ke hakene hikima xore da. Tun kamma karandi kuna ga ta da latondi bakiya. Idan Alla be ga do taga ke ɲa moxo di, saxellen kan noxondi. Yala kun taxa wona ke ŋa Alla bane batu. Ken ɲa ne ra ga ti, ولقد خلقناكم, haqiqa o da ga taga tafsiri sikkandinŋa, a ga habanu hallan xottundi. ثم صورناكم, sage ken palle o da ga sewragan kaxo a ga manu lenkanundi. Warni a taswir ke, kayfi xore ɲana no, sere be nda sigadi ti hakra sirenŋa. Idan ken palle tun kan parno xibare ti hikurumba tanay. Sahih. Idan tafsir nu sikko da kunya koni. An ga daga do hohoy kuda sun tafsir sahanteni. Tun kanti, ثم قلنا للملائكة, sage ken palle o ti malikanu dangani, اسجدوا لآدم, xa sujudi Adam dangani. Tun kanti malikanu ŋa i nan sujudi o haba Adam dangani, alayhi salatu wassalam. فسجدوا, malikanu ŋa i sujudi, i su ka humanten ŋa, إلا إبليس, ma ga nta Iblis. لم يكن من الساجدين. Iblis a ken ma ɲa gelli sujudano. Tun kanti أبى واستكبر. A bara nan dundaraxu. Idan a ken ma ɲa gelli maniya, a ma ɲa gelli sujudano. Ikhwani, yere ho hana yala Iblis, malika ɲani wa ma malika heti? Hono daga i ti malika ɲani. I ti warna sabu ɲimani a ɲi malikanun naxa. Tun kanga tin sujudi, Iblis ga bara istithna'u ɲa. I ga gane istithna'u ɲa na ra gon kannen ni al ittisal, ken ŋa na no mana sone ŋa nan do kube naxa, i na istithna'u ɲa. Amma infisal ɲa ga na no hatan pance ɲa ga nan do gon naxa, i nta istithna'u ɲa na. Idan i ti Iblis a gelli mani, a gelli malikanu ɲa. Sahih. Warni a ga bara sujuden ŋa tun kanda a banqali murina da istithna'u ɲa na nanti ma ga nta ken bane. Hillandi gumunti i ti Iblis A hiti maniya, a hiti malikiya. Sahih. I da dalil gabe ko, xa gelli dalilun po banganti bangante ŋa kebe gari Suratul Kahfi di. Sahih. Tunkanti Iblis xibaren di, فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. Iblis a ɲa gelli maniya, a ɲa gelli jinna ɲa yi, a fasiqa go ta jinna ko sabun ŋa baki kama ɲamaren ma. Allahu akbar. Allahu akbar. Idan tunkan pay gara ko ne re nanti mani, nanti mani ka ti jinna ɲa ni. Ke faren xa alayhi salatu wassalam, Aisha haditha ŋa ti, خلقت الملائكة من نور. Malikanu ŋa kun taga gelli noro ɲa. وخلق الجان من مارج من نار. Jinnanun xa ga taga gelli imbe ɲa. Sahih? Naam. Ay gonu nti imbi khalas nta, ay gonu nti imbi ɲaminte. Naam. وخلق أبوكم مما وصف لكم. Axa haba ke ŋa ni Adamu ya, ken taga golli ho ŋa ho kebe ga maxankuta ga dangani. Mani maxankuto dangani Adamu taga dore ŋa. Sahih? Naam, naam. Idan Adamu taga mani ya dore ŋa. Naam. I ti saga ken palle. Malikanu ŋa tunkanti, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Naam. Makahe. Naam. Malikanu ŋa i nta Alla kutana. Iblisa da Alla kuta. Ke da ko nan ta heti maliki ay. ثانيا, hillandin kade. Iblis, bonconŋu ŋa dangani. Naam. Malikanu bonconŋu nti dangani. Naam. Tunkanti, أفتتخذونه وذريته أولياء. Idan tunkan da sabati ni Suratul Kahfi di. Nanti mani bonconŋu ŋa Iblis dangani. Sahih. Idan, bikhtisar, kudon na ma dalilu ŋa bondi. Iblis anta gelli mani a heti maliki ay. Allah. Ani kan nan xa jinna ɲa ni. Sahih? Naam. Awo koyi, a do malikanun xibaren ŋa. An ga na deben noxon di, an ke ni mukke ɲa. I ti deben coron ŋa, sere su maxa bugu lenko do mexen tummun naxa. Sere su maxa bugu sellanko do mexen tummun naxa. An ke ŋa baka na ŋana ŋana ti barma ndan ni mukke ɲa ga n toxono wa. An ga baka. Kille wano da kille ke tere, ti sere su maxa bugu do ke kille. An ke ŋa baka da ti barma nda mukke ɲa nan ke ŋa wa. Idan Iblis a ni malikanu naxa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ri ɲamari ti sujuden ŋa. An xawo, a wajibin ni kan na xa, a gi na ga moxon be an sujudi kayiniya, n xa ken ŋa a bara sujuden ŋa. Allahu akbar. Idan ɲa moxo su de, a heti maliki, a ni maniya, a ni jinna, a ni jinna ɲa. Sahih. Sadi kan palle Iblis, a na bonconŋen kitta kan moxo ga. Sha'bi rahmatullah alayhi da tirindi ti Iblisa a yaqqen ŋa a na kan moxo kundu do kundu. Sha'bi ti wallahi a ɲaxan ŋa i ma teyi. A ɲaxan pallanden kote, Iblis ɲaxan pallanden kote, i ma buga sede i ma teyi. Xa ga ɲigante xo ni ɲa façon tunu, i ma teyi ken. Sahih. Idan, ay wonu ŋa konni, nan ta gara, aya ke gara, أفتتخذونه وذريته أولياء, nan ta ti a ra wa ɲaana, a gara bonconŋu n kita moxon be yaxu ɲaana walla yaxu tana he, a ra wa ɲaana, ma ke a he. Nxa nan ta yaxunde te, Sha'bi ma dunŋe ra kellono ken. Ikhwani, tuwano ɲugonu daga, i ti Iblis, i ti al-ala, honu hillane kundu. Bane ŋa xoyi yugu ɲokke, bane ŋa xoyi yaxari ɲokke. Allah. Sahih. Mana yokku hillane kundu, bane ŋa xoyi yugun xalle, bane ŋa xoyi yaxarin xalle. A ga na kullo me di ta, xa bane ŋa baka. Xa bane ken na bugu, xa bane ken na kare ken biren ŋa, jinnanu ŋa i na sanki baka ken noxon di. Allahu akbar. I ti n xa manan peti nanti duranɲa xa Iblis maxa walla ke. Tana ku ɲorono me da, a ga na kullo me di biran be, xa bane na bugu, xa bane ŋa na bugu, xa bane ken da kare, ken biren ŋa a bonconŋun cankini baka ken ɲa de. Xa manan peti nanti duranɲa xa ra na maxa a ga sarene, yaxu kille walla jene kille walla tana i ti ken tano. Ikhwani, i dan ke be hakene ke ya. Dalila ga ɲi ke Qur'ana di, a haram paren ni moxo siri. Naam, naam. Dalile ga ɲa hadisa nda ra Alla ga mini, amma dalile nte Qur'ana di, dalile nte hadisa di. Sahih. Kun Israiliyatunu ɲa yi, seren ta ga wa konni me. Nda koni maniya hon maxa ŋari no ko a ga daga na tuga kamma. Allah subhanahu wa ta'ala do xibar nanti bonconŋe ŋa Iblis maxa. Nxa ni bonconŋun kitta kamma xa ma ken kono da ga do xibar di ke bonŋa seti kenŋa. Make, o na mantana mundunu. Na hancu ga ɲi o na bonconŋun kitta moxo ɲa to a ɲa konno da. Nxa na hanna kannan xa o xonne ɲa no na ta wano bonconŋun xa maxa. O no du kisa di bonconŋu. Amma di kita kam moxo, wallahi o nta moxo te. Ku be ndi ke tirindi, ŋa ti nta moxo te. Haga tuna gonu ŋa n tirindini. A kona, a kona, a kona, an ga na ta nta to, a to, a nta maxa. An xa na ke ko har ku benu ga ti to a no xori, wo be kono kundo kundi xwani. Ke be ga nta ri toxon ca anten to, a ga na sago na garen ko. An ken xa be ga ni to a na ŋa, ŋa sago na ken me gare ko. Dalile ga nta digame be. Haga tuna ay gonu ken ɲa ni la samin. Ke ma gara an tatu, a sago a da ho mugu walla da ho ŋari kitabe bane di, gare ɲa na ta sa an ta ko da Alla kun ta ko mata ke na la gami kundunga. An ken be ga gara ŋa tu ke ni gare ɲa sa hante, tan ke lawa ken konni. Ina na ŋa na tan tatu ina usan ta kayfi. Ke be gara ŋa ra wala tin tatu. An tatu warni dalile nte delle gan to be an ta ken tu. Alla nta ken la gami sere da. Idan Iblisa yere adamani ɲa. A bara sujudini Adam dangana alayhi salatu wassalam. Idan a ga bara sujudini kita, ke be ga ɲaŋi Allah subhanahu wa ta'ala herni ken kono dangana. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Idan Iblis ga bara sujudini tunkan ŋa tu jalla wa ala, a ga bara sujudini ti ke be. Xa wa hujan cigindina kamma. قال الله سبحانه وتعالى ti, ما منعك, manin dan kuma, ألا تسجد. Alla ke be hakkene ko ho hanon daga, i ti jida do i ti a sabatinte ɲa ni. التقدير محذوف. ما منعك، ما ألجأك وأحوجك إلى ألا تسجد. ما منعك، أي ما ألجأك، manin dan ken tuga. وأحوجك، manin dan ken patajindi. إلى kati ألا تسجد، an na maxa sujudi, إذ أمرتك، bira ke be ŋa dan kaba, an ka an ɲamare. Sahih. Idan i ti Alla ka sabatinte ɲa ni, lam ke sabatinte ɲa ni. Hillandi gumun ti, i ti la ke be hakkene ke, زائدة للتوكيد، la ke ni jida do ɲa xoto nen dangani. Sahih. Na sabu ɲa ŋa na sasa, ما منعك، manin dan ken kuma, ألا تسجد، an na maxa sujudi. Awa wo sasa digame ke manan ni kanna, kanna murinten na Iblis a maxa sujudi. Ke a murinten na. A na ɲi ga ken pete a bara sujudi na, tunkan pay hujan cigindina maxa ke a kamma ke ɲa yi, manin dan ken kuma an nan sujudi. Sahih. Digame manan ne manin dan kuma an nan sujudi. Nxa an ga na ti ألا تسجد, manin dan kuma an na maxa sujudi, sasa a xoyi, an payir na jaragiya, a may gan xawa nan sujudi ɲa moxo su di. A ga ma sujudi xa. A ɲamar ti sujuden xa ga bara. Saga ken palle, Suratu Sadi di tunkanti, ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. La mariren. Manin dan kuma an nan sujudi, bire ke be ŋa da ɲamari. Idan, i tan na fasarnu kenda, lakin kan nan xaxa زائدة للتوكيد. وهكذا warni minna, a warni Qur'anu di. Sahih. قال, tunkanti, ما منعك, manin dan ken kuma Iblis, ألا تسجد, an nan sujudi, a koni kundwa. Sahih. إذ أمرتك, bira ke be ŋa da ɲamari. Iblis hakene jabun ken. قال, Iblis ti, أنا, nke, خير, nan pasanŋunta, منه, dinanta Adamu, yanga tin nan sujudi Adamu ke be dangan. Xa hande الأنانية. Nke, nke, balaw ɲande, ho nke الأنانية, a na balaw bana kiɲa serenŋa. Idan Iblis ti i ke in pasanŋunta dinanta Adamu ya ke yani i ga ma sujuda dangan. A sabun ni mani, n pasoŋo taxundi n girandi minna Alla. خلقتني, an di n ke Iblisu taga, من نار, gelli inbe ya. An di n taga gelli inbe ŋa. وخلقته, an da Adama xa ga taga, من طين, gelli botoxan ŋa. Idan an di n ke taga inbe ɲa yi, an da Adama taga botoxan ɲa yi, lesilin ɲa n pasa lesilin ŋa, do ken cabu dangani nan pasa i ke ani ŋa ma sujuda dangani. A ken ɲa n xawa sujudi nin ke dangani, kan ken ta xawa sujudi na da war nin nan pasa. Sahih. Ken ɲa ni ti أول من قاس, sere hana be ga da qiyasun dabari, القياس الفاسد, qiyasu bure, ken ni Iblis wa. War ni القياس في مقابلة النص, na qiyasu liti nas n jonko mendi, فاسد, qiyas ke bononte ɲa ni. Sahih. Idan amana peti nanti qiyas nta sariyandi. Inda ti qiyas, awa ho la samini, qiyas ni kannan xaxay. Hoy go amar Qur'ana di, amar hadithan di. Nxa ame ɲugori Qur'ana ndi, walla ame ɲugori hadithan di, o na ti, o na ke kiten kini ke ya. Misali di Qur'ana di, Allah subhanahu wa ta'ala ti saranun pilli xibaren di. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Idan, yere, tunkan dan pata kan dan kagan nan maxa digan buren ko nan car nonda. Kube ga nar nanti ini sar nan ka to a gemme manta gemme. Awa Qur'ana di nanti maxa car nan ka tuwa. Walakin o watini tunkan ga tan nan maxa digan bure ko ni hilli dangani. An nan maxa hilli logo katunda ɲambono nta dinan ta digan burenga. Sahih. Idan ken qiyasu sire ɲayi. Amma Iblis dan ke qiyasu be ha ken ke keni gare ɲi. Keni qiyasu burbure ɲa. Munum ma batinu kusu maganta qiyasu. I ga na munum batanu kube qiyasu ɲa lini. A, o ga ke batu moxo ɲaana, o ga na ke xa ɲa ken peti ho bure. O ga ke ɲaana, o ga na ke xa ɲa ken peti ho bure. Ikhwani, ho hana, Iblis, a ga na sujudi o, a sujudi Alla dangani, ma sujudi Adama dangani. Haqiqa daronta, Adam daronta, o ŋa din xa da Alla ɲamar xa na ŋutu. Makahe. Ikhwani, an ga da Alla ɲamar xa na ɲa wutu no kusu ken peti ho bure ya. Ŋan tirindino, yala ho burano nan dangi na fare ɲonkilla gawa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ho burano nan dangi kenga. Mana o ga na tu ho burano, on taro hilla kape de ga ware mana, karndun noxondi, sere kallun noxondi. Ho burano ŋa xo na fare ɲonkilla ga. Ho burano xo na xefaru ɲonkilla ga, xo na nabɲimu ɲonkilla ga. Amma kalle malkiya Alla ga ta na fare ɲonkilla ga, na fare ɲonkilla ga bate ɲani. Allahu akbar. Makahe. Naam, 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 naam. Na soron palaki. Alla ga na ti malikanu na soron palaki, na soron palaki bate ɲani. Naam. Idan Alla ga na ɲamar na tan no hube ɲa ke ŋar ɲange. Haga tuna ŋo ku ŋalla ti a to la dan di ke xoni ŋar ɲange ne. Alla ɲamaru ɲa ga na ŋar ɲange. Ho ho gani Alla ɲamaru ɲe. Ho gani sara ɲa ti a ra ɲaana de me ke ŋar ɲange no maxa de. La. Sare a ɲa ga da hube ko ni ŋar ɲango maxa ke mundu yere. Sare a ɲa ga da ho ho sabati ni ken parampare ɲen. Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala ga tan sujudi Adam dangani. Alla ɲamar xanne ɲani, ken ɲani malikanu ŋa sujudi. Malikanu ŋa sujudi, i toxo komo sireya. Iblis ga bara sujude ŋa ɲamani ya garma jiga xun cabata kamma. Do ken cabu da dingira gabe ano ŋa hinu ɲogonarni, oy toxono ŋa ke ŋar ɲangen ni a kena kunda, kena kunda. Ikhwani, sare a ɲa gane a batu. Ŋar ɲango en tano ŋa. Sahih. Idan sujude ke yere, haqiqa sujude ke ɲana ko dangani, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamar xannen bate ɲa. Saga ken palle hillandi. Konda kono Iblis dangani nanti imben nan pasu doren. A da ken tuminna. Imben koni ladan ni kebe dundaraxu. Urugiye nangiri kammunga. An ga na imben kuma arno kummendi wa. A na kammu ɲamundunu. Imben koni ladan ni na kammu ɲamundu nan dundaraxu. Imben ladan ni kan nan xaxay nan bonondindi. Amma doren xa ladan ni kan nan xaxay. Dore ladan na, an na hunce lada na huntindi. An na soxanpo lada na gabondi na bugandi. Ay batten ni mangana kiɲe na toro, n xa nta kiɲa ŋa nan toro. Noxe ɲaana ŋa dambunu na ho ɲaana dangi, maxa yan xanan xani wurginte xa yeti xa. Konda ko Iblis da nanti imben na pasunta doren. Ken dore ɲon pasu imben ŋa digamen ta kedi. Ha? Ake, al unsur, ale silike kenyan da marsa, ana gala, ale silike burenyen, le silike siren ni kanan xaxay, dore ɲan kenga, dore nan pasa ale silike. Sahih? Sikandi. O na ti jadaliyan, kutanden di Iblis, imbe ɲimme ɲi a ga n pasu dore ŋa, alle silike ga ni imbe kebe ya. Nxa shayirun digamen ŋa sagene katta ŋa Iblis. Sugana di, لئن فخرت بآباء لهم شرف، قلنا صدقت ولكن بئس ما ولدوا. An ga na waso ti habo ya nanti kun ŋa maxa soro wuruginto ɲani. Habo ɲere a ni maxa, habo tamme a ni maxa, kisimo ɲere a ni ke maxa, mamo ɲere a ni maxa, i na kundwa, i su ɲi kundo, o na tanna tonŋun ko. Nxi gara hube sara ken bono. Ba ken pe. Kun wurginta o ken ta ho siro nan ŋa. An paba ga na ɲa jarinte ŋa, an ke ga na ɲa lembure ŋa. A ho siro nan ŋa wa? Ha? A ko an paba ga na bono, an ke ga na siro, an ta o bonondina ŋa. Khalid, a haba Walidu, a bure ɲeni. Amma kan tilamina no an ga nta Khalidu xibaren tu. الله، رضي الله عنه وأرضاه. Ha? نعم. Idan, nanti lesilin ni ke, lesilin ni ke ay la. An ɲimme sure hammi ti ke ɲa yi. Ke ɲa ni ho gabe ga marse lenki wano ŋa ke habani modi ɲa, kismani modi ɲa. A ta xuna nta xarana, an ga ŋalla. Ku benu ga may xarana na kaso, ku ɲa he xarana na to a xoren kita sasa. Ma ke a he. نعم، نعم، نعم. Amma modi lemu lenki a ho gabe ano ŋa. Inta harbane tu, o na tonŋun ko me dangan. Parce que ta wa tan ni modi lemme ɲa surtout. Ken ta to a wuro na ɲin ko landi manna to a wo ke mundu a. Idan Iblis ku sikki wa ɲaana na jaabi. Ho hanan ni kebe ya a ga n sujidi, a sujidi Alla danŋa ni. Hillandi a ga da gare be koni garambinne ɲa ni, imben ta sunta doren ŋa. Sikkandi gella ga na ɲi imben ŋa pasunta doren ŋa imme. Nxa ken koni bono. A ke Iblisa be ga bugu imbe ke di, imben nan pasu doren ŋa de. Nxa doren nan pasa ke Iblisu xa ga yi. Ma ke he? Idan kun jabu ŋa na kona danŋa ni. Idan nke ga n ka ba wara, ho ho ŋa na ti kebe nta walla. Ho ho ŋa na ti kebe ke ɲa ni hadamarenmen na toxono ŋa. Alla ni ho ga nta kontondini, sere ŋa ɲa wo ɲa ho wa n kontondini. An ŋa ɲa wo ɲa ŋa toxo hadamarenme, honne honne nke, nke, nke. A balo ɲa kiɲa sere ŋa. Duma ŋa yanqa an na dutu. Sahih? Wanda. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. Tuwanon daga i ti Iblis, a ga bara sujude ke, a ga da lenjuru be koni, ken ɲa n bononta dinan ta hara balle ke ya. Wonde Iblis ha ga da ko yalla, yalla nti ke fasamuntaxuntu. I ke an pasunta Adamu ya. A ɲi gan xawa a yan sujudi ke da, ma ke a yeti. Inta ho sujudi ni ke danŋa ni. Idan a ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idan i ta lenjuru ke, ken ɲa n bono dinan ta junubu hana ke me ya. Qal, tunkante, fahbit, Iblis yanqa, minha, gelli arjanna noxondi. Fama yakunu laka, an ta hawlanta an ken danŋa ni, an tatakabbara, an nan dundaraxu, fiha, arjanna noxondi. Idan, Iblis, xo a yimme ga waso ti lesili ke be yi. Lesili ke ti imbe ɲa, imbe dundaraxu ɲanta imbe ndi wa. Ken dundaraxu an da Iblis kita, a ma sage do halla jidi do kane ay. Sahe, a ga da junubun dabari, dundaraxu la kita daga do kane ay. Warni imben gilli kan muɲe. Amma Adam, a ken ga da junubun dabari, a ken cage do halla nan tubi warni dore maxa yanqante ɲa. Idan Iblis ga dundaraxu tunkanti, a ɲanxaba ka arjanna noxondi. An ta hawlanta danŋa na nan dundaraxu arjanna noxondi. Na sabu ɲa dundare place ti arjanne. Ari hadisan di, zara la ɲara ganan tondomen di dundaraxu ŋa an tarno arjanna. Sunan Abi Dawud di, I gori kat Abi Hurayra hadisan ŋa, i gori katta faren ŋa alayhi salatu wassalam, i go ke haramparen na gemunten ni. A ti faren na ŋa ni, a ti n ke haramparen na liŋi n da ŋa ni. A ɲaxen ŋa, Alla ga da haramparen kini n ŋa. Haramparen na liŋi n da, n ta munda hari n te hun kacce, sere tana te hun kacce n ga kammun kitta. Yala, ke ga ni duntaraxu ɲa yi wa? Ke faren ti la, ولكن الكبر من بطر الحق وغمط الناس. Ke faren ti ke ti duntaraxu ya. Duntaraxu ni ke be, sere be ga da tonŋu ɲonto na mbara tonŋu ŋa na hadamarenmu loxo. Ke kama ɲa duntare. An ga ba, i nda tonŋu su kanda an ga balle, n ga ti ke be ke ɲa nta. An ga soron cuga ga loxo na, an maxa soron kutun cuna ke nda ŋa ni kome ayi. Ke faren ti ke a ni dundaren. Allahu akbar. Sahih. Idan, dundaraxun ni hinu hillay, ho hana ke, ke ŋa n bugandini sariyan di. Sere be ga balla tonŋu ŋa, an bugu dinan di. Qur'anan tonŋu ɲa, an ga bara an bugu dinan di. Tawhidi ni tonŋu ɲa, an ga bara an bugu dinan di. Amma hillandi ke na soro loxo, ken ŋa an ga junubu kamma, walakin ken nta n bugandini dinan di. Sahih, gella ga na ɲa an ga ma tolentaxu ɲa ɲa ti dinan dunkonu ŋa de. An de yere ɲa na tolentaxu ɲa ti dinan dunkonu ŋa, ken ŋa gelli hoyi, ho ke be buren ŋa ni. Sahih. Idan, tunkanti Iblisa ma hawlantan da ŋa nan nan dundaraxu arjanna noxon di. فاخرج, bugu, إنك, an ke ŋa, من الصاغرين, an ga gelli loxonton ɲa. Bugu an ga gelli loxonton ɲa, an loxene a kita dagana. Darontaxu ke ɲa ma di. Idan, qissa ke kutten toxo honne kammen moxon xawadi xa. Ŋa jikke on cigere, Alla nda dimasire koyoy, o na daga da batte, honu dingiran nan la. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.